bosque? Que son áreas verdes que debemos conservar y cuidar. ¿Qué crees que los contamine? La basura que tiramos. ¿Qué cuidados consideras para su cuidado? No tirar basura, no quemarlos y cuidar a sus mascotas cuando las saquen a pasear. Bueno, muchas gracias. Adiós. De nada. Adiós. ¿Te puedo hacer algunas preguntas? Sí. Bueno, ¿cómo te llamas? Jessica. ¿Qué piensas acerca de los bosques? Pues los bosques son muy importantes para que los animales y nosotros los seres humanos podamos respirar el ambiente limpio. Bueno, ¿qué crees que los contamine? La basura. Y por último, ¿qué cuidados consideras para cuidarlos? Yo creo que también para cuidarlos sería conveniente no tirar nuestra basura ahí en los bosques, ni tampoco desechos que le hagan mal a ellos. Bueno, muchas gracias. No, ¿de qué? Hola, buenas tardes. ¿Te puedo hacer algunas preguntas? Sí. ¿Cómo te llamas? Alfredo. ¿Qué piensas acerca de los bosques? Pues que nos ayudan mucho para tener oxígeno, tener aire, más que nada vegetación. ¿Qué crees que los contamine? La contaminamos pues casi la mayoría de toda la gente, ¿no? Por los vehículos que usamos, lo que es las fábricas que tenemos, que hacen todo lo que es lo que consumimos, también la basura que tiramos todos en la calle, principalmente. Bueno. ¿Qué cuidados considerarías para poder solucionar eso? Ajá. Más que nada no talar los árboles para tener más árboles, reforestar también árboles y algunas plantas para que tengan mayor oxígeno y no tirar la basura, que es también luego hace que tengamos contaminación. Bueno, muchas gracias. De nada. Hola, buenas tardes. ¿Te puedo hacer algunas preguntas? Sí. ¿Cómo te llamas? Calnivet. ¿Qué piensas acerca de los bosques? Que tenemos que cuidarlos porque sin ellos no podríamos respirar. ¿Qué crees que los contamine? La basura y los vehículos. ¿Qué cuidados considerarías para mantenerlo limpio? Tirando basura. Bueno, muchas gracias. Hola, buenas tardes. ¿Te puedo hacer algunas preguntas? Sí. Bueno, ¿cómo te llamas? María Remedios Pérez López. ¿Qué piensas acerca de los bosques? Que son pulmones para la gente, por lo tanto son vida y son muy importantes, hay que cuidarlos. ¿Qué crees que los contamine? Pues que los quemen, el smog, la basura, que fumen en ellos, que corten los árboles. ¿Qué cuidados considerarías para mantenerlo limpio? Pues no tirar basura, no dejar fogatas encendidas, no fumar cuando vayamos a visitarlo. En pocas palabras, necesitamos educar a las personas desde pequeñas. Bueno, muchas gracias. De nada. I was a quick, wet